يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. АллахӀ Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь, сурат Бакъара тӀехь, 127-гӀа аят ду-кх. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Суьютӣ чу боху: واذكر, хьахаде, وإذ аьлча, إذ зарф ду, цу хьалха мукъаддар лерина фиӀл амр ду, яъни واذكر إذ يرفع аьлла. Изан Къуръан чохь وإذ аьлла дӀадолалуш деъчи, цу юкъахь фиӀлу амр лору вай, اذكر, хьахаде царна, я Мухьаммад аьлча санна, إذ يرفع إبراهيم القواعد, ИбрахӀима и пенаш хьалаойбу хан. إذ يرفع, ИбрахӀимас хьалаойбучу хенахь, القواعد أي الأسس, бух, والجدر, пенаш. Бух биллина, цу тӀе пенаш доттар. من البيت, оцу хӀусамах, яъни хьаьжин цӀа ду-кх иза. يبينه, яъни, аьлчи, يبنيه дора. من البيت, оцу цӀа, يبنيه, цо и духуш, яъни хӀусам цо юхуш, хьаьжин цӀа дуттуш. متعلق بيرفع бохучух мутаӀалликъ ду. Яъни إذ يرفع من البيت. وإسماعيل, ИсмаӀилас а, кхузахь عطف على إبراهيم ду хӀара. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت аьлла, тӀаккха хьавалийна, وإسماعيل, ИсмаӀил а. Изан цигахь догӀуш лаьтташехь, وإذ يرفع إبراهيم وإسماعيل القواعد من البيت аьлла, иштта ца деха цигахь, после, цаьршинна юкъахь. ТӀаккха ИбрахӀима, хьахаде ахь, ИбрахӀима къаваӀидаш, пенаш хьаладутту хан, хӀусам еш, хьаьжин цӀа деш. وإسماعيل аьлла, ИсмаӀил цхьаьна аьлла, хьавалийна иза. Шен декъар хӀун ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. ИсмаӀил аьлла юкъа фосл яра цаьршинна. ИбрахӀим дуттуш верг хилла, хӀусам йоьттинарг, хӀора пен, кирпич дӀайоьттинарг, юьллуш верг, иза вара каменщик. Ду-кх вай, пен буттуш верг ИбрахӀим вара, وإسماعيل, и тӀекхоьхьуш верг вара, цунна тӀулгаш хьадохьуш. Пен буттуш верг ИсмаӀил вара, аьлча ИбрахӀим вара, ИсмаӀил цунна гӀо деш верг вара. Изан каменщик, подсобник, цаьршинна разница ма хуьлу, хӀунда каменщик иза говзо ву, хӀунда аьлча пен буттуш верг, ша долу и болх, ответственность цунна тӀехь ю. ХӀаьта дуккха йолу груз хьакхоьхьучунна тӀехь хуьлуш елахь а. Говза лоруш верг, юттуш верг ву. Изан وإذ يرفع إبراهيم القواعد, أي الأسس أو الجدر, я бух балахь, я пенаш далахь, иштта аьлла кху. من البيت, хьаьжин цӀийнах, يبنيه, цо и духуш, متعلق بيرفع ду, وإسماعيل عطف ду على إبراهيم. يقولان, олуш вара-кх и шиъ. Яъни ИбрахӀим, ИсмаӀил и шиъ олуш вара: ربنا تقبل منا. ХӀай тхан Дела, ربنا я кхузахь мукъаддар, яъни махьзуфа ду. يا ربنا нида ма ду иза. ХӀай тхан Дела, تقبل منا, тхоьгара къобалдехьа, тхоьгара, яъни, я шиъ ма ву и шиъ, ИбрахӀим, ИсмаӀил. Тхойшингара къобалдехьа, بناءنا, оха дохар, яъни, оха деш долу хӀара хьаьжцӀа, тхоьгара хӀара Ӏамал мел къобалбехьа, إنك, хьо баккъалла, أنت السميع, хезаш вара хьо, للقول, дош, العليم, дика хууш вара хьо, بالفعل, тӀаккха шаьш деш дерг. Цигахь ربنا تقبل منا بناءنا، أي هذا البيت الحرام. Я АллахӀ, тхоьгара къобалде ахьа хӀара хьаьжин цӀа шаьш доттар бохуш, доӀа деш ву уьш. ТӀаккха цаьршимма омранца деш ма дара иза. АллахӀ Дала ИбрахӀиме омра дина, хӀокхахь и меттиг билгалйина, цигахь де и цӀа, хьаьжин цӀа аьлла билгалдаьккхина дара-кх иза. Изан АллахӀа омра ду иза дина ИбрахӀиме хас, яъни, ахь де хьаьжин цӀа дотта. Цо ИсмаӀилс гӀо а деш, хьалдучу цӀа ду и. Дала де аьлла, дина шаьшшинга омра долуш, шаьшшинга дина долу омра цаьршимма кхочушдичи, доӀа ца динехь, Ӏамал ма яра цигахь ерг. Делан омра кхочушдеш вац и шиъ. Дала цаьршинна тӀедиллина ду, шаьшшинна ваджиб, фарз кхочушдеш ву шиъ. Изан юха шайга Дала тӀедиллина доллушехь, цаьршимма и доӀа дар хӀун ду? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Хезаш, хууш ву хьо, я АллахӀ, къобалде ахь тхоьшингара бохуш. Цуьнгахь дуккха фаваид шу вайн умматашна, яъни бусулбачу нахана. ХӀунда аьлча стаго ша цхьа хӀума дича вай тахана хьайна мела баккхар дуьхьа, я хьайна цхьа дика хӀума лахар дуьхьа, цхьаволу стаг ша цхьа дика хӀума дича, цунах тамаш беш хуьлу, ша доккха хӀума дина бохуш. Яъни, ша дина-кх, тахана мел доккха хӀума динчо хьаьжин цӀа ца доьттина-кх, масала. Вайн бевзачара мел доккха хӀума дича, хьаьжин цӀа ма ца доьттина. Цуьнгара и хьаьжин цӀа санна къобал ца дина иза. Изан хьаьжин цӀа доллушехь дуттуш дерг, дерриге а бусулба нах тӀеберзийта къилба доллушехь, Дала омра дина доллушехь, оццул боккха болх беш ву и ши стаг, фарз а долуш цаьршинна тӀедиллина. Фарз хьакъикъатан кхочушдеш ву и шиъ. ХӀеттехьа кхоьруш ву и шиъ Делах. ربنا تقبل منا. Я АллахӀ, къобалде ахь тхоьгара. Цхьацца ютубаш чохь, мотубаш чохь цхьацца нах хуьлу, ваха хойшина. АстагӀфируллахӀ, вай баьхна девлла, алхьамдулиллахӀ, баьхчахьана бохуш цхьа сонта нах. Мискинаш, яъни. ХӀунда аьлча ша астагӀфируллахӀ баьхна оьшуш дац, яъни гечдар лехар оьшуш дац шайна, алхьамдулиллахӀ баьхчахь. Яъни шаьш кхочушдина доккха хӀума аьлла. ХӀун ду иза динарг, масала? ХӀун дина воккхавеш дуьтуш ду астагӀфируллахӀ? ХӀокху лаьтта букъа тӀехь итлакъан АллахӀ Дала дуьне кхоьллинчхьана, шел хьалха а, тӀаьхьа а ша саннарг кхин хилла а хир воцуш Дала кхоьллина волуш ву. Пайхамаршлахь уггар вазвина волу, синошлахь уггар даздина долу, хатамун нубувва вина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волу. Хьалха мел динарш, тӀаьхьа мел дийр долу къиношна ша гечдина аьлла волу. Мухьаммад ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإنك لعلى خلق عظيم», бохуш, Дала баккъал ма доккхачу гӀуллакх тӀехь ву бохуш ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна захиран хьадеана хьадис хилча, ша 70 сов дийнахь АллахӀе астагӀфируллахӀ олуш шена гечдар доьхуш ву, аша деха шена гечдар аьлла елча. Пайхамар бохуш ду шуна иза, Мухьаммад. Ша ца ваьлла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, астагӀфируллахӀ баьхна. И ма варий, и олуш хилча, уггар хӀокху дуьнен тӀехь ахьакъ верг, хӀунда хьалха мел дина долу къиношна, халас, гечдина ву иза. Кхин ахь дийр долчарна, халас, чекхдевлла ду иза. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, я хьалха, я тӀаьхьа къа деш хилла ма вац. Маъсум ма ву, Дала ларвеш элча ма ву иза. Пайхамаралла цуьнга Дала, я Дала оцу рисалатан кечвеш маъсум ву, хьавалош вара иза къинош долуш. Пайхамаралла цуьнга хьадеача, муххале мустахьил ду цуьнгара гӀалат долу хӀума, ледара хӀума Дала, хӀунда цо дина долуш долу хӀума гӀалат далахь, тӀаккха наха дӀадахьа дезаш хир ма дара иза гӀалат, суннат хила. Иза Дала хьалха, тӀаьхьа шегара гӀалат ца долуш ларвина волу маъсум волушшехь, иза ву 70 сов ша шена астагӀфируллахӀ дийнахь олу бохуш, ша ца ваьлла бохуш. ХӀокхахь волу ИбрахӀим, ИсмаӀил, цаьршимма деш дерг хӀун ду? Цаьршимма деш долу хӀума, церан омра. АллахӀа дина долу омрун царна дуттуш хьаьжцӀа ду, хӀетте а «ربنا تقبل منا», кхоьруш бу уьш, тавадуӀ ю цаьршинна, хьаставалар ду цаьршинна. Шаьшшинна дийриг доккха хӀума ца хетар, Ӏужуб ца хи, тамаш ца бар ду иза. Шайн Дала тӀедиллинарг шаьш деш волуш, юха а куьйгаш айбина: «ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم». Я АллахӀ, къобалдехьа тхоьгара, дика хезаш, хууш вара-кх хьо. Яъни, السميع العليم аьлла цигахь доӀа, кхузахь далийна долу السميع والعليم. السميع, яъни السامع бохучул а чӀогӀа ма дуй самиӀ, яъни мубалагӀатан ма дуй иза. СамиӀун хезаш верг ву, السميع аьлча, яъни дуккха хӀуъа делахь хезаш верг ву. العليم, яъни العالم бохучул а ма дуй чӀогӀа. Ӏалим ма ву, яъни ша мел долу хӀума хууш ву иза, субхьана. И ша мел дерг хууш, и ша мел дерг хезаш волушшехь, и ша мел долу иӀтикъад, Ӏакъида иштта а йолуш ма ву хӀара шиъ пайхамар ма ву и шиъ. ИбрахӀим, ИсмаӀил, хӀетте а ву и шиъ куьйгаш айбина доӀа деш. Яъни, АллахӀе доьхуш ву и шиъ. «ربنا تقبل منا». Тхоьгара къобалдехьа, я АллахӀ, хӀара хьаьжцӀа доттар. Дала ша къобалдина, шу шуна мела хир бу и дахь, и де аьлла тӀедиллина ма ву и шиъ. ХӀетте а кхин тӀе а доӀа деш ву и шиъ. Яъни вайна Ӏамош ву и шиъ. Мел даккхий хӀуманаш аша шаьш дарх ма мотталаш, шаьш динчунна тамаш бай. Шаьш динарг Далла гергахь цхьа доккха хӀума ду ма мотталаш, Дала шух къинхетам ца бахь. Аша динарг хӀумма дац шуна боху ду. Аша динарг а, ахь мел дукха Ӏибадат дарх хьо хьайх тамаш бай цецвала хӀума дац, эцу аяте хьо хьаьжча. Хьаьжийн цӀа ду иза лаьтта букъ тӀехь дуьххьара. Яъни ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуттуш, цхьаболчара аьлла, дуьххьара цо доьттина дац иза. ХӀунда аьлча, хьалха Адам пайхамар хилла цигахь цӀа доьттина, хьалха дийцира вай иза. Нухь пайхамар асарш уьш дӀаяха аьлла, дӀадахана дарсехь дийцира вай Дала цигахь. Хьалха цигахь Нухь волчу хенахь Ӏибадат деш цӀа хилла. Иза кхузахьа оцу аято тӀенисдо аьлла, и раъй йолчу Ӏелимчу наха: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد». ИбрахӀимса и къаваӀидаш хьалаойбучу хенахь, يرفع, يبني ца аьлла, яъни юхучу хенахь, бина я йоцуш тӀера хьалайохар ду, рафӀа хьала йолчу хӀуманна тӀейохар ду аьлла, яъни. Цуьнан царна цхьаболчара: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد», хьалха хилла йолуш йолу бух тӀехь цаьршимма ботт болийначу хенахь. ТӀаккха цигахь цхьацца даьхкина муфассиринаш дуьйцуш. Яъни, АллахӀ Дала марханаш царна билгалйинера цуьнан меттиг. Марха тӀехула, яъни, хьаьжийн цӀа долчу дӀа а хӀоьттина, марха майо ӀиндагӀ лаьтташ дара цигахь. Яъни, хӀинца хьаьжийн цӀа дазо мел ду, оццул диъ ков тӀехула марха а хӀоьттина, ӀиндагӀца гайтинера аьлла. Цхьаболчара тафсирашкахь аьлла, мехаш гайтинера цуьнан, яъни, Дала билгалдинера, и мехашкахула, мехаш дӀаса а хьаькхна, хьалха хилла йолу къаваӀидаш тӀенисвинера иза гахь, мехаш тӀе. Изанна хӀокхахь: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد». ХӀара хӀинца нагахь дӀадаханчу аяташкахь дӀаяхана дарсехь вай дийца ма дийцира: «وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن». Ша мел долу Дала шена тӀедиллинарг кхочушдеш вара-кх и, Дала дӀааьлларг массо а хӀуманна омран муьтӀахь вара иза. ТӀаккха и ша дерг кхочушдинчул тӀаьхьа Дала хӀун элира цуьнга? «قال إني جاعلك للناس إماما». ХӀинца хьо нахана имам вийр ву, яъни Дала бохуш дерриг хьакъикъатан кхочушдина ваьлчахь. Цу тӀе хьадалош хӀинца цунах хоттаделла хадда а доцуш, охьадогӀуш ма ду хӀара аят. Догахь Дала хӀокхул хьалха даьккхина элира-кх: «وإذ جعلنا البيت مثابة للناس», аьлла, хьалха дӀаяханчу дарсехь дийцира-кх вай. Дала массо а воьрза меттиг и хьаьжийн цӀа йинчу хенахь: «وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى», боху аяташ дагардина Дала хӀинца оцу аятана тӀаьхьа хьадогӀуш ма ду хӀара. И аят дийца а дийцина Дала, и маржиӀ и ю, хӀинца Дала юха боху: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد». Иза юха боху Ӏеламчу наха кхузахь Дала «وإذ يرفع» аьлла, «يرفع» бохуш дерг мудариӀан хӀунда лелина, мудариӀ хьадар йолу ханний, тӀейогӀу ханний ма ду, дӀаяханчу хан дац. «وإذ رفع إبراهيم القواعد» ца аьлла, яъни «وإذ بنى» ца аьлла, мади ца лелийна цигахь. ТӀейогӀу хан я карахь йолу хан лелийна. Яъни хӀаьта хӀинца и дуттуш воций ма хаьа вайна, я тӀейогӀучу хан дотта дезаш долуш дац иза. Делахь фиӀлу мудариӀ кхузахь леладаро хӀун пайда бина боху? Къасимичо шен тафсир тӀехь хьадалдо: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد», Дала оккхахь адамаш дуьйцучу хенахь, как будто хӀинца адамаш хӀинца царна хьагойтуш сурт хӀоттош санна, хӀинца и хьал дуьйцуш деш волуш санна, коьртачо сурт хӀотторхьама. ХӀунда аьлча тахана долуш долу технологица атта кхета вайн долуш долу хӀума, яъни, цхьа сенсорный вай коьртачу дӀахӀоттийча муха дара, хӀинца и хьал дуьллуш вайн гайча санна, хьалха яьккхина йолу кино хӀинца хьовсуш вай, хӀинца долуш санна и хӀума. ХӀаьта, масала, шерашкахь сурт хӀоттош, хӀинца хӀоттадойту вай цунна сурт. Иза кепара Дала хӀокхахь мудариӀ леладар, адамехь хьадир долуш долчу адамашка: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد», хӀинца ИбрахӀимас и хьал дуьйцуш санна, хьан бӀаьргаш чохь сурт хӀотторхьама, яъни уьш герга балорхьама оцу хӀоьттина долчу суьртана. Вара и шиъ хьал ойбуш и пенаш: «ربنا تقبل منا», тхоьгара къобал де, я АллахӀ, «إنك أنت السميع العليم», хезаш, хууш вара хьо. Юха: «ربنا واجعلنا مسلمين», боху цаьршимма, Ӏалайхимассалам. «ربنا», тхан Дела, «واجعلنا», тхо шиъ вехьа, «مسلمين لك», хьайна муслим волуш тхо шиъ, яъни муслим волуш ма ву иза, пайхамар муха хир вара муслим ца хилча. «أي منقادين لك», хьайна муьтӀахь волуш, яъни хьо реза ма ву вехьа тхо шиъ, тхайшинна моьттучул гӀоле вехьа боху маьӀна ду цуьнан. «ومن ذريتنا», тхан тӀаьхьенашха а, «واجعل من أولادنا», тхан тӀаьхьенашха бехьа, «أمة», уммат, «جماعة», тоба, «مسلمة لك», хьайна муьтӀахь йолуш тоба бехьа царах. «من هنا للتبعيض» ду, яъни «من ذريتنا» боху. «لأنه تقدم قوله تعالى: لا ينال عهدي الظالمين». Хьалха дӀаяхана муха дийцира дарса? «ومن ذريتي», яъни сан зуррият хир буй аимматаш аьлчи, Дала: «لا ينال عهدي الظالمين». Шен Ӏахд зуламхошка кхочур йолуш яц, яъни ша аимматаш зуламхошка бийр болуш вац, элира АллахӀа. Изан зуламхошка ша дийр болуш вац уьш аьлчи, хӀетахь дуьйна юха дӀа а дечу хенахь: «وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر». Юха ИбрахӀимас шолгӀа тӀаккха дӀа а дечу хенахь ала ма элира: «Я АллахӀ, стоьмаш ло ахь царах иман диллинчарна», аьлла, яъни оцу шен зурриятах иман диллина хьайца болчарна, иман ца диллинчарна, зуламхошна, мушрикашна ма ло ахь аьлча санна дара-кх цо дина доӀа. Юха Дала: «فأمتعه قليلا». Яъни цунна ша мушрикийн пайда оьцуьйтур бу, кӀеззиг бохуш маьӀнехь дера-кх иза. Яъни цо: «فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير». ХӀинца оцу аят тӀе а доьгӀна, хӀокхахь иштта дира цо и доӀа боху: «من ذريتنا». Тхан зурриятах боху хӀара далийна долуш долу «мин», тӀаккха «للتبعيض» ду боху хӀокхо, яъни СуютӀичо. «وأتى به لتقدم قوله له: لا ينال عهدي الظالمين». Яъни «لا ينال عهدي الظالمين» догӀахь аьлла ма ду, иза муслиминаш бе ахь олучу хенахь, шаберш хир боций шена гучудаьлчи, «мин» далош элира цигахь. Яъни ИбрахӀим доӀа дечу хенахь: «من ذريتنا», тхан зурриятах. ТӀаккха цаьршинна зуррият, яъни ИбрахӀимий, ИсмаӀилий зуррият муьлш ду? Бану Исраилаш ма бац уьш? ХӀунда Бану Исраилаш ИбрахӀимий, Исхьакъий тӀаьхьенах бу, Якъуб веаш ма ду уьш. Амма эцу хьаьжин цӀа дуттуш волуш волу ИбрахӀима, цуьнан кӀант ИсмаӀил насла Ӏарбой бу уьш, буй? Пайхамар Мухьаммад ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من ذريتنا أولادنا أمة», уммат де ахь, «جماعة», тоба, «مسلمة لك», хьайна муьтӀахь йолуш. Хьайна муьтӀахь йолуш тоба е ахь. Яъни кхузахь дина долуш долу доӀа, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадний, цуьнан умматний дина долу доӀа ду хӀара аьлла. ХӀунда аьлча «أمة» бохуш дерг, «ذريتنا أمة», тхан зурриятах уммат бохург, цхьанне агӀо догӀуш дац яхӀудашний, насарашний, хӀунда аьлча ИбрахӀим, Исхьакъ тӀаьхьенах бу Бану Исраилаш. Амма Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан уммат ИсмаӀил, яъни цуьнан тӀаьхьенах ма ву Мухьаммад, ахӀлул Ӏараб бу уьш. Иза цигахь цаьршимма дина долу доӀа Ӏарбошна хилла, яъни ИсмаӀил тӀаьхьенах бохучарна хилла иза. Юха أمة مسلمة لك. Кхузахь хӀинца доӀанна кхин хӀун Ӏамийна вайна? ИбрахӀим, ИсмаӀил, ИбрахӀим, Абул Анбия ма олу цунах, пайхамарша церан да олий. ХӀунда олуш ду? Дуккхах болуш болу, дуккхах дукхах болу пайхамарш цуьнан тӀаьхьенах бевлла бен. ХӀунда аьлча Бану Исраилах дукхах болу пайхамарш бахкийтина. И дукхах болу пайхамарш Бану Исраилаш хилча, и Бану Исраилаш муьлш бу? ИбрахӀиман бераш ма ду уьш, яъни ИбрахӀиман кӀентан ма ву Исраил, яъни Якъуб. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Ӏарбош тайпана веана волу, дерриг дуьнене. Иза ИсмаӀил тӀаьхьенах, ИбрахӀим тӀаьхьенах ву иза. Юха хӀокхахь цо доӀа дар хьал Ӏамийна: إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك. Тхойшиъ муслим волуш ве ахь, яъни мункъадин волуш, хьайна муьтӀахь волуш тхойшиъ ве ахь, тхан тӀаьхье е ахь, яъни мин аьлча табӀиран де, тхан тӀаьхьенах бе ахь уьш. Изан ИбрахӀима, ИсмаӀил доӀа дечу хенахь, шаьшшинна доӀа дина вац ца велли-кх и шиъ, шаьш нисве ахь. Я, масала, тхойшиъ муслим волуш ву, но тӀаьхьа богӀуш нисбе ахь ца элира цаьршимма, шаьш хьалха а ваьккхина бай. Я АллахӀ, тхойшиъ مسلمين لك, яъни мункъадин волуш, хьайна муьтӀахь волуш тхойшиъ ве ахь, яъни اثبتنا аьлча санна ду, اثبتنا, я АллахӀ, совцаве ахь тхо. ХӀунда цунна цхьанне дена ца хуу дера ислам, яъни ийман шен чеккхе муха хир ю. Шен валар муха хир ду, цхьанне дена ца хаьа. Изан шаьш и пайхамара волушшехь, маъсума волушшехь, цара вайна суннат дина доӀа муха дан деза. Ша хьо мел чӀогӀа уггар гӀайгӀа кхаьчча пайхамар и хилчи а, цо доӀа дечу хенахь, я АллахӀ, ша оцу тӀехь сацаве ахь. Изан вайна авла долуш хуьлу, я АллахӀ, тхо ийманчу совцаде ахь. Тхо далар ийманчу де, вайна цхьанне ца хуу дера, вешан далар муха хир ду. نسألك اللهم حسن الخاتمة. Юха, وأرنا, элира цаьршимма, علمنا, Ӏамаде ахь тхойшинна, مناسكا, манасик, мансик бохучун жамӀ ду иза, манасик. مناسكنا, тхайн манасикаш, яъни манасик хӀун ю? هو مكان للعبادة, Ӏибадат деш йолу меттигаш ю уьш. Яъни مناسك الحج аьлча, хьаж деш йолу меттигаш, хьажийн цӀарна гӀо баккхар, Сафа-Марва тӀе гӀортар, Мина, буьйса яккхар, Муздалифа тӀе воссал, тӀулгаш кхоссар, и ша йолу цигахь еш йолу процедураш, и ша ерриге манасикаш ю уьш. مواقف للعبادة. أي أماكن. شرائع عبادتنا, тхан Ӏибадат дар шарӀ билгалде ахь, أو حجنا, я хьаж, яъни хьаж дар манасикаш тхуна билгалъе ахь. وتب علينا, тхуна тӀе верза хьо, яъни тоба къобалде ахь. إنك أنت, хьо баккъалла, التواب الرحيم, тоба къобалдеш, къинхетаме верг ву-кх хьо. Юха مسلمة لك аьлча, вай элира цигахь лууш дерг Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, уммат хилар. وأرنا مناسكنا, тхуна тхайн меттигаш билгалъе ахь Ӏибадатан аьлча, АллахӀа и Ӏибадат муха дан деза, пайхамаршкахула билгалдаккхар ю го вайна хӀокхахь. ХӀунда АллахӀ Дала шаьш, яъни, тахана цхьаволчо олу-кх, хӀара хӀума мегаш дац Ӏибадат дан, хӀара хӀума ца мега шегара юкъе доккхий, цхьа а пайхамарера нийсо йоцуш. Шаьш пайхамар ма ву и шиъ. Халилур-Рахьман ИбрахӀим ма ву иза. ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, забихь ма ву иза. Яъни, АллахӀ ваийтина ши элча ву и шиъ, ши пайхамар ву и шиъ. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь церан хан чохь уггар дика ши стаг ву и шиъ. И шиъ шаьшшингара хӀума Ӏибадат юкъадаккха. Яъни, хӀара дика хир ду вайшинна Ӏибадатехь бохуш лелаш ву и шиъ эццахь. أرنا مناسكنا. ДоӀа деш ву и шиъ, я АллахӀ, тхуна гайтахьа. Шаьш а пайхамар ма ву и шиъ. Пайхамаро динарг суннат хуьлуш ду, дуй, машруӀ ду. Изан пайхамаро суннат долуш долу хӀума ша деш, дӀаолуш долу хӀума деш дац. АллахӀ вахьюнца, АллахӀ тӀенисвичи, АллахӀ нисвина волчу хӀуманца бай, хӀунда: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Цо олуш дерг ма дац шена хеташ дерг, Дала делла долуш долу вахью, Дала шена чудиллинарг, и ду цо нахе дӀаолуш дерг. Иза пайхамар Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, мел деш долуш хила долу хӀума, цо аьлла долуш долу хӀума, и суннат АллахӀ Дала Иза вахьйунах дакъа ду аьлла цара. ХӀунда эцу аят тӀе а тевжина: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Дала цуьнга дойтуш ду и, Дала Ӏамадойтуш ду цуьнга и Ӏибадат муха дан деза. Иза хӀокхахь ИбрахӀим, ИсмаӀила шаьшшимма дуттуш дерг хьажий цӀа а ду, тӀаккха вазвина ши пайхамар ву, маӀсум ву, Далла муьтӀахь ву, Дала догахь ала ма аьлла цунна: «Хьох оха имам вийр ву», аьлла. Яъни, АллахӀ Дала цуьнга элира: «قال إني جاعلك للناس إماما». Имам ву иза. Иза цунна хӀун дара шена лиънехьара, шена луъург юкъа а даьккхина, хӀара Ӏибадат ду, аша деларш хӀара кхидӀа аьлча хьан, аьлла вара иза. Яъни, хӀеттехьа лууш ву ши АллахӀа билгалдаккхар: «وأرنا مناسكنا». Тхуна гайтахьа, я АллахӀ, манасикаш, меттигаш, тхан Ӏибадат дар. Иза АллахӀа вахьюнца ду вай хьаьж цӀахь деш долу, масала, Сафа ва Марва тӀехь йорта яр, цхьаверг ванах, и хӀун хьикмат ду те, хьаьжий цӀа дӀа а вахана, цигахь гонаш дохуш, догахь дӀасакхуьйцуш, Минахь буьйса йоккхуш, Муздалифа тӀе хьан вохуш, догахь тӀулг кхуссуш. И ша йолу иза деш долу хӀума, и Ӏибадат, цуьнан хьикмат хӀун ду те бохуш, а? ХӀокхахь ИбрахӀим, ИсмаӀил дина доӀа ду-кх, я АллахӀ, тхуна билгалъехьа меттиг, тхуна Ӏибадат дан. Яъни, и манасикаш ца еллехь, яъни, АллахӀ, и мел хилийта хӀума а ца деш, хӀума цхьа а мел бан, и цхьа хӀума дича бай аьлла, цхьа хӀума даздина, и хӀума дазлур дара-кх АллахӀ нахана. АллахӀа адамашна меттигаш билгалйина, хӀокхе гӀо, хьаьжий цӀа го баккха, яъни манасикаш, Минахь буьйса яккхар, тӀулг кхоссар, уьш ша деш билгал а дина, хӀетахь дуьйна машруӀ долуш, и дича мела хуьлуш, вайга мела боккхуьйтуш ву АллахӀ, вайна дика деш, вайна гӀуллакх хуьлуьйтуш. Яъни вай мела баьккхарх, вай кхочушдора аьлла, Далла тӀекхета дӀадала АллахӀа хӀума дац. Хьоьга хьайна мела баккхийта, кхаьршинна дина доӀанца Дала билгалйина и меттигаш. ХӀунда цаьршимма доӀа ца динера: «أرنا مناسكنا وتب علينا», тхуна тӀеверза тоба дехьа, тхоьга тоба къобал дехьа, «إنك أنت التواب الرحيم». Юха ат-таввабу кхузахь сигӀату мубалагӀа ду, хӀунда «لكثرة من يتوب الله عليهم», Дала шайгара тобанаш къобалдеш берш дукха хиларна, мубалагӀатан далийна ду ат-таввабу аьлла. سألاه, цаьршимма дийхира التوبة, тоба къобалдар, مع عصمتهما боху, шаьш маӀсум волушшехь, Дала ларвина ма ву уьш къиношха. ХӀетте тоба къобалдар доьхуш вара уьш. تواضعا, хьаставалархьама, Далла хьасталуш волуш тавадуӀ яра иза. وتعليما لذريتهما, шаьшшинна зурриятана и Ӏамадархьама тавадуӀ. Пайхамар вара аьлла, цӀаллиг цӀа нахана корта айбина вай тахана, цхьаверг боху вай. АллахӀ Дала ша ларвинарг воцург. Цхьаволу стаг ша цхьа Ӏилмангахь цхьа метте кхаьчча, цхьа мархьалате ваьлча, я шена цхьана Ӏедалехь мансаб елча, гӀант делча, я шен кара ручка елча, я ша хьаькам вахча, я ша кхидерг дича, ша нахана тӀехвала мега, мужаррад шегахь и хӀума дара аьлла, и дагадогӀу стагана. Бусулба волчу стаганна цкъа а там болуш и ца хилар хӀокху хьагайтина пайхамарша. تواضعا لله تب علينا, я АллахӀ, тхоьга къобал, тавадуӀ Ӏамош ву ши. Нахана, умматана, адамашна, бусулбачу нахана муха лела веза. Хьо муьлхачу мансабе кхаьччи, мичча метте кхаьччи, كن عبدا لله. Делан лай хила хьайн. Массо а хӀумангахь, массо а хӀумангахь Ӏалийюл АӀла волу, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Дела, и шегахь хӀума карахь дерг зуламе хила йиш хилча, ша мел долу хӀума Ӏалал итлакъ кхоьллина волуш волу АллахӀ, иза ма вац зуламе. حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا. Ша шена а зулам, яъни, хьарам дина ву, яъни, ша зулам деш вац боху АллахӀ. فلا تظالموا, аша ма де вовшашна зулам. أي تظالموا аьлла, иштта риваят ду. Аша ма де вовшашна зуламаш. Изан адам шен кара хӀума деача тӀехвалар, иза منطق إبليسي ю иза. ШайтӀан мантикъ ю иза. Амма هدي النبوة, яъни пайхамарший, هدي الأنبياء хӀун ю? ТавадуӀ. Далла хьаставалар, цхьанне тӀех ца валар, шега дӀаделла долуш долу, шега кхаьчна долуш долу мансаб хьакъ дӀадалар, АллахӀ реза гӀортарца, АллахӀ пурбанца шегахь дуй хаарца. Иза хӀокхаьршимма хьасталуш бохуш ду-кх иза: «تب علينا», тхуна тӀеверзахьа, я АллахӀ, тхоьшингара тоба къобалдехьа, «مع عصمتهما», яъни СуютӀис ма боху, سألاه التوبة مع عصمتهما. Ша ши маъсум волушехь тоба доьхуш ву-кх и ши. Яъни, астагӀфируллахӀ, баьхна ваьлла вац-кх и ши хӀинца. Значит, цаьршимма боху-кх и ша шиъ ца ваьлла. ХӀунда? ХӀара шиъ пайхамар ву ша шиъ хьаьжцӀа дуттуш, хӀокху дуьнен тӀехь уггар доккха хӀума деш воллуш ву и шиъ. Цаьршинна оццул чӀогӀа ихлас хилча, Дала къематде даллалц хӀокху лаьтта тӀе ирс эцийталц, хӀара дуьне ша дохадаллалц, и хьаьжцӀа нахана, бусалба нахана тӀебоьрзу меттиг йи-кх Дала цаьршинна. Цаьршинна ихлас бахьана долуш. Ихласах хоттал инзар дукха хӀума ду стеган. Цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀума стага яздина тахана. Масала, цунах хьахадо вай, хьалха дийцар бохуш ву со, вай. Хьиснул Муслим, масала, тахана вай заман хӀинца волуш ву стага яздина-кх. Мел дукха адамаша яздина хаьий шуна азкараш тӀехь долуш хӀуманаш. Цхьа йоккха Ӏаш волчу шахьарехь гӀараяьлла ю иза, я цхьа определённо цуьнан нияте хьаьжжина нахана юкъахь яьржар ю иза. Амма Хьиснул Муслим хӀокху дуьнен чохь, суна схьахетарехь, Дела цхьаъ веш болу бусалба нехан и кисина чу а кхачаза стаг висний те, оццул яьржина-кх иза. ХӀун ният хилла те оцу стеган, субхьаналлахӀ, оццул АллахӀа цунах пайда бала. ХӀунда ахьа а яц и Хьиснул Муслим дӀаеш, цу тӀехь дерш хьадисаш ма ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина долу хьадисаш хилчи, оцу тӀера хӀокху стаг Къахьтаничун, масала, цо яздинера аьлла, Къахьтаничун, масала, цо юкъадаьккхина ма дац и зикр. АллахӀа вахьюнца элчано вайна дийцина ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀетте а цу тӀера хьагулдина хӀокху Къахьтанис яздича, АллахӀа цунна мел чӀогӀа мел хӀора стаг и Хьиснул Муслим хӀора дийнахь цу тӀера Ӏама а деш, доӀа доьшуш мел ву, хьайолах эшош хӀума долуш мел хуьлуш ву, тахана дийна лаьтта тӀехь лелаш стаг ву иза. Миллионаш, миллионаш, цхьа миллиард сов дӀахеца хир ю уьш. Кхин сов ша ца хеца. И Хьиснул Муслимаш. Иза оццул долу халкъ юккъахь АллахӀ Дала ша дийна а волуш оцу стагана хӀораммо деш долчу зикрах мел кхачийта, мел чӀогӀа ният хила деза оцу стеган. И хӀун ният хилла те цо динарг? Субхьана. Иза адамо АллахӀ Дала адамашка дӀакхачаяр, цунна ша яздинчу хенахь дагадеана хир ма дац и Къахьтаничунна, хӀокху дуьненна мел волу стаг кисина кхочур ю аьлла. Тахана мел дукха Ӏелим нах бу дуьнен тӀехь. Цара яздина долу жайна шахьар чу ара а далаза берш, вай ала гӀерташ дац, церан нийяташ цӀена дац аьлла. Субхьана. Делахь АллахӀа хоржу-кх шена луург шен халкъаш юкъахь. Иза хӀокхаьршинна ният, ИбрахӀим, ИсмаӀил мел чӀогӀа ният ду, АллахӀа шаьшшинна тӀедиллина фарз доллушехь, хьаьжцӀа дуттуш воллушехь, АллахӀе воьлхуш ву-кх и шиъ: «Я АллахӀ, такъаббал минна, къобалдехьара тхоьгара». Дала омра дина деш ма ду иза. Халас, Дала дина дехьа а ваьлла, оха хьаьжцӀа де оха шимма, хьан ваьлла хьо бохуш, нахана тӀехваьлла ца лелаш иза. «Раббана, такъаббал минна». Къобалдехьара, я АллахӀ, хьо дукха дика хезаш ву, дукха дика хууш, ша долу хӀума хууш, хезаш ву-кх хьо, къобалдехьа бохуш, Далла хьасталуш ву и шиъ. «Ва туб Ӏалайна», боху шина пайхамаро, тоба къобалдехьа, яъни астагӀфируллахӀ, бимаӀна астагӀфируллахӀ, туб. Я АллахӀ, тхойшинна тоба къобалдехьа, тӀеверза боху, бимаӀна астагӀфируллахӀ боху дац? Ас сайн Деле гечдар доьху, ахь гечдар маца доьху? Туб Ӏалайна. Я АллахӀ, тхоьгара къобалдехьа, тхуна гечдехьа, тхан дохкодовларш, астагӀфируллахӀ, бимаӀна астагӀфируллахӀ ду иза. Иза ИбрахӀим, ИсмаӀил, пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 кхечу риваятехь 100 сов аьлла меттиг ю, астагӀфируллахӀ дийнахь олуш. Вай меллаца олу иза. طبقوا هذا الدين العظيم, яъни, хӀора мутаӀеламо ша Ӏамош долу динца татбикъ ян езаш ду вай. Шена хезна долу хӀуманца Ӏамал ян еза вай. Жим-жим дина, АллахӀана дукха дезаш дерг вайгара, кӀезиг елахь деш долу хӀума, даим ахь лелош дерг ду, дика хӀума. Иза хӀораммо и астагӀфируллахӀ, вай баьхна ца девлла шуна, цхьадерш баьхна бевллехь, вай дийнахь, буса баха дезаш ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 сов баьхнехь, вай 700 миллион сов аьлча, дукха хир дац иза вайна. ХӀаьта вай ала лур дац оццул. Делахь, Ӏалал акъал, 70 дийнахь аьлча мел хаза ду иза. ХӀара дин нахе дийцархьама, нахана таклифалла тӀе, нахана тӀе кетар тиллархьама, нахана тӀе куйнаш тахкархьама долуй дийца дезаш ма дац вай. ХӀара дин татбикъ ян езаш, шена Ӏамо дезаш ду, шена чу дилла дезаш ду иза вай. ХӀораммо шена-шена. Вай хӀораммо шен-шех жоп лур ду, цундела хӀокхахь пайхамар шаьш волушехь, «تب علينا إنك أنت التواب الرحيم». СубхьаналлахӀ, мел чӀогӀа тавадуӀ ю иза. Мел чӀогӀа Далла хьаставалар ду иза. Оццул чӀогӀа шаьш къастийна волуш волу. АллахӀ Дала кхечу меттигашкахь сурат чохь мел дукхачу меттехь хьахийна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. ИсмаӀил. «لقد اخترناه», ша къастийна вара иза бохуш. Яъни, ИсмаӀил хьахочу меттехь избранный боху, оьрсийн маттахь. Избранный. Массарах чӀогӀа хьакъастийна вара ша иза. ИбрахӀим, ИсмаӀил. Оццул къастийна волуш волу, и шиъ къасто хӀун дара те цаьршинна динарг кхин болу пайхамаршах хаьа? Кхиберш ма бу маъсум болуш пайхамарш. Ша болу пайхамарш АллахӀан гергахь безий болуш, маъсумаш болуш. Иза царна юккъахь къастийна вара и шиъ. Цаьршинна тавадуӀ гойту. Шайна тӀедиллинарг шаьш шиъ деш волушшехь, Деле хьаставелла волуш, тавадуӀ йолуш. «تب علينا», я АллахӀ, тхоьгара къобалдехьа, тхан къиношна гечдехьа, къинош деш воцуш волу стаг ма ву иза. Иза дийнахь бусу къинош дечара муха ца олу иза? Субхьана. Дала вайгара тоба къобалдойла. Юха, «ربنا», кхидӀа доӀа деш ву и шиъ, «وابعث فيهم», ай أهل البيت, хӀокху хьаьжин цӀенна шаьш-м дуттуш долу, хӀокху гондахь долчу охӀлунах ваийта ахь, аьлла доӀа дира цаьршимма. «رسولا منهم», царах волуш элча, яъни «من جنسهم، أي من أنفسهم», церан догӀмашкахь, оцу гондахь Ӏачарах. «وقد أجاب الله دعاءه», Дала цуьнан доӀан жоп делира, яъни ИбрахӀиман доӀан. Цара шинне доӀан Дала жоп делира. «بمحمد صلى الله عليه وسلم», элчанца, Мухьаммад ваийтарца. Цигахь Дала цунна жоп делира боху ду, къастийна Суютис, ИбрахӀиман жоп делира аьлла. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хьадис тӀе а доьгӀна ду иза. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ваийтар дуьйцучу меттехь хьадисехь, Сахьихь Бухари чохь ду и хьадис: «أنا دعاء إبراهيم», яъни ИбрахӀим-пайхамар дина доӀа ду ша, «وابعث فيهم رسولا», яъни аят хьадалий. ИбрахӀим дина доӀа ду ша шен дас, яъни ИбрахӀим Дала АллахӀе дийхира: «Я АллахӀ, хӀокху охӀлунах а волуш, хӀокху хьаьжин цӀенна гондахь, кхарах пайхамар ваийта ахь», аьлла, доӀа динера цо. Иза ИбрахӀимас дина долу доӀа ду ша, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза «مأخوذا من قوله صلى الله عليه وسلم», оцу элчан дашах хьа а эцна, Суютичо боху хӀинца хӀокхахь: АллахӀ Дала, «أجاب الله دعاءه، أي دعاء إبراهيم عليه السلام». Элчано ИбрахӀим доӀан ма боху. Хотя доӀа деш верг ший а валахь цигахь. ИбрахӀим доӀан жоп дара ша, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀокхахь Суютичо, рахьимахуллахӀ, Дала жоп деллера цуьнан доӀан, яъни ИбрахӀим доӀан, Мухьаммад ваийтарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цаьршимма доӀа дира: «وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك», хьайн аяташ царна доьшуш волуш ваийта ахь царна. أي القرآن доьшуш волуш. «ويعلمهم الحكمة», царна, أي ويعلمهم الكتاب, царна и китаб Ӏамош, أي Къуръан царна муха деша деза, муха Ӏамал ян еза цуьнца. И шадерг и Къуръан Ӏамош волуш вахийта ахь цаьрга и пайхамар, «والحكمة», хьикматца а, «ما فيه», цунах долчуьнгах боху, яъни Суютичо, «من الأحكام», хьукманаш, яъни хьикмат боху, хӀун ду боху Суютичо. Царна и жайна Ӏамочу хенахь, оцу жайни чохь долу хьикматаш, яъни цу чохь долу ахькамаш царна дуьйцуш аьлла, элира. Делахь, «وقيل», цхьаболчара аьлла, «هي السنة», суннат дара иза. Яъни, «ويعلمهم الكتاب والحكمة، أي السنة», царна суннат Ӏамош. Цхьаболу муфассиринаш иштта аьлла, «الحكمة» бохуш дерг, цигахь лууш дерг, «هي السنة», суннат царна Ӏамош. ХӀунда дерриге дин оцу шина богӀам тӀера хьалагӀаттийна долу дела. «دين الله، قال الله، قال الرسول». АллахӀ Дала бохург ду иза Къуръан. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен маттехула хьааьлла суннат ду иза. Эцу шинна тӀехь хӀоьттина ду дерриге ислам дин. Цундела кхузахь «الحكمة» бохуш дерг кхузахь, «ويعلمهم الكتاب», الكتاب, яъни маъруф долуш долу, маърифатца ма деана, الكتاب, яъни девзаш долу китаб, хӀун ду иза? Къуръан ду иза. Къуръанца, и Къуръан царна Ӏама а деш, «والحكمة», хьикмат а аьлча, цхьаболу муфассиринаш, «هي السنة» ду иза, хьикмат цигахь дерг. «ويزكيهم», уьш цӀанбеш, أي يطهرهم من الشرك, оцу ширках уьш цӀанбеш, «ينمي فيهم أخلاقهم», церан гӀиллакхаш цаьргахь кхиош, оцу гӀиллакхашна уьш тӀехьоьхуш, ГӀо дерг цаьргара хӀара гӀо ду олий дӀадоккхуш, дикаш долчу хӀуманна тӀехь уьш са бохуш, яъни царна цунах мела хилар дуьйцуш, уьш цӀанбеш. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك, إن. Каф исм ю, إن бохучун. العزيز خبر إن، الحكيم خبر ثاني ду, шолгӀа хабар. إنك أنت العزيز الحكيم. Яъни хьо إنك варкъ, أنت хьо. Яъни кхузахь дамир фасл еачи, къастийна еачи, цуьнгахь таъкид гучудолу, вайн хӀума чӀагӀдеш хилар. إنك цкъа чӀагӀди цо, доӀа деш лаьтташ, إنك хьо баккъалла, أنت хьо, العزيز варкъ хьо, тоьлларг варкъ хьо, الغالب тоьлла верг ву хьо, الحكيم في صنعه, ярехь нийса кхел еш верг варкъ хьо. КхидӀа: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه, аьлла АллахӀа Къуръан чу. ومن аьлчи, أي لا, СуютӀис хӀокхахь لا дари, أي لا يرغب عن ملة إبراهيم, ИбрахӀим миллатах, цуьнан динах юхавер ма вац, я цунах безам баьлла дӀахьовзур ма вац, فيتركها, цо и дуьтуш, إلا من سفه نفسه, шен дегӀ сонта даьккхинарг бен, яъни хьервелла лартӀехь воцучо бен. جهل, яъни хӀинца кхузахь бохург хӀун ду? ومن يرغب عن ملة إبراهيم аьлча, من хӀокхахь хӀун ю? Истифхам ю хӀара. من هنا اسم استفهام. يراد به النفي، وهو مبتدأ. Мубтада ма ду хӀара, ومن мубтада ду хӀара. Яъни يرغب عن ملة إبراهيم и жумла, цуьнан хабар ду في محل. إذن من истифхами хилчи, يراد به النفي, шеца нафи ю лууш, яъни хаттар ду иза, من يرغب, мила велахь аьлла, иштта дац. من يرغب, мила ву я? Яъни тӀаккха истифхам долуш بمعنى النفي деачи, أي لا أحد, цхьа а вац тӀаккха иза. أي لا يرغب. Иштта оцунна тӀе а доьгӀна, и من истифхам يراد به النفي хилар стенна гойту вайн, СуютӀис цу хьалха иза юкъе لا дилларца гойту вайн. من, أي لا يرغب عن ملة إبراهيم, оцу ИбрахӀим динах, عن ملة, يرغب, أي رغب бохуш долчу фиӀлан тӀехьа, масала, дуккхаза догӀу вайна хьадисашкахь догӀу, аятехь догӀу, лугӀатехь догӀу, رغب бохуш долу дош, цкъацкъа безам бохуш, безам бахар дуьйцуш ду, цкъацкъа رغب аьлча безам балар цунах вадар ду. И вайн муха хуур ду тӀаккха? Оцу رغب бохуш долчу фиӀлан тӀехьа, رغب хир иза, ارغب хир иза, я راغب, أي, яъни رغب бохуш долу сийгӀатан тӀехьа في дагӀахь, رغب في аьлча безам бечу, من رغب فيه, цуьнан цхьаьнгга хӀумане безам бахачахь хир ду иза. رغب тӀехьа عن дагӀахь, оцунах безам балар маьӀна хуьлу цуьнан. في дагӀахь безам бахар, عن дагӀахь цунах безам балар, я хӀума Ӏаддитар маьӀна ду иза. إذن хӀокхахь من يرغب, أي من кхузахь لا маьӀниг ду, إذن لا يرغب عن ма деана хӀинца кхузахь, إذن хӀума дитар маьӀниг ду. Цу тӀехьа عن деаний де. لا يرغب عن ملة إبراهيم. Оцу ИбрахӀим динах херавер ма вац, فيتركها, и дита а дита, إلا من سفه نفسه, шен дегӀан сонта верг бен. جهل, جهل مركب ю кхузахь юьйцуш. إلا من جهل, жахӀил хилларг бен. أنها, и ша хилар, مخلوقة لله, Дала халкъ, Дала кхоьллина йолуш йолу Делан создание ду, Дала кхоьллина хӀума. يجب عليها عبادته, оцу Далла ша Ӏибадат дар шена тӀехь дуй хууш. أو استخف بها وامتهنها. Я цуьнгахь ледарло а йина, и дайдина дитина. Кхузахь хӀинца жахӀил, сафихӀ муха ву иза? Сонта стаг ма вуй, سفه نفسه. Яъни шен дегӀ сонта хилларг бен хир вац, миллатах юхаволуш. ХӀокхахь яхӀудашка боху ду хӀара хӀинца. ومن يرغب عن ملة إبراهيم. Кхузахь Ӏабдуллах ибн Салам, цхьаболчара дийцинара, Ӏабдуллах ибн Салам жуьгти хилла ву иза, أحبار اليهود, яъни яхӀудашийн хьалхара молла хир ву церан, уггар лакхара ву боху. Ӏабдуллах ибн Салам, رضي الله عنه, иман а диллина элчанца, عليه الصلاة والسلام, оцу нийса хир долчу дине кхайкхина цо шен ши ваша, шен ши вешин кӀант. Мухьаджир а, Салма бохуш цӀераш яра цаьршинна. Оцу Салмат бохучо иман диллира, оцу Мухьаджир бохучо иман ца диллира. Шега дине кхайкхичи, ша динан тӀехьехчи иман ца диллира, тӀаккха доьссина сабабун нузул и ду аьлла цхьаболчара. Иза тӀаккха ИбрахӀим динах Бану Исраилаш уьш хилча, жуьгтий хилча, аввалан ИбрахӀим динехь хила безаш ма бара уьш, церан да, шайн да ИбрахӀим ву ма баха цара. Иза, أي لا يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Хаа а ца хууш, جهل مركب йолуш, яъни, хӀумма и ца хууш, тӀе а ца кхиъна, цуьнгахь информаци а ца хилла, жахӀил хиллехь, тӀаккха а шен дегӀ сонта дерг ву иза. И хаа а хууш, дуьхьал ваьллехь, муххале кхин а чӀогӀа сонта ву иза. Цхьанне а агӀор сонта бохуш долуш ву, Ӏовдал бохуш долуш, оцу гочура ара волуш вац иза, ИбрахӀиман дин тӀехь ца возург. ХӀунда جهل مركب цуьнгахь елахь, яъни, и дин цуьнга дӀакхача, яъни, и цунах ца кхеташ, и тӀехь ца кхуьуш, и цунах оцу хӀуманна шен старый информаци боьхий хилла, цу тӀе ца вогӀуш валахь, жахӀил ву иза. Яъни, сонта стаг ву иза. Хаа хууш дуьхьал ваьллехь, ажхӀал ву иза, кхин а жахӀил ву иза. Олу Ибн Къаййим Джавзис Нуния тӀехь ма-аллара: إن كنت لا تعلم فتلك مصيبة، وإن كنت تعلم فالمصيبة أعظم. Яъни, إن كنت لا تعلم فتلك مصيبة. Хьуна и ца хаахь, ма боккха бохам бу иза, боху цо. Дела цхьаъ вар, дине вахар, ялсамане вахар, некъ лахар хьуна и ца хаахь, إن كنت, хьо велахь, لا تعلم, и ца хууш, فتلك مصيبة, боху Ибн Къаййим Джавзис. Яъни, Нуния тӀехь, байташ тӀехь. Боккха бохам бу-кх иза. وإن كنت تعلم, хьо хууш велахь амма, فالمصيبة أعظم. Яъни, и бохам кхин а боккха бу хьуна. Хаа хууш хьо кхочушдеш вацахь, гуттар а гена далахь ву. Ца хууш валахь, тӀаккха бу и бохам. Хаа хууш валахь, فالمصيبة أعظم. Оцу кепара хӀокхахь, من رغب, яъни, لا يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Иштта мусиба ю-кх цунна, хӀунда оцу ИбрахӀим динах тасавелла и ца хилчи, فتلك مصيبة له, боккха бохам бу цунна. Я хаа хууш валахь, فالمصيبة أعظم. ولقد اصطفيناه, боху Дала, оха къаста ма винера иза. أي اخترناه, къастийна вара иза. ХӀу, дамир кхузахь ИбрахӀиме йоьдуш ю. عن ملة إبراهيم ма аьлла. Дала ша хаьржинера иза боху في الدنيا, кху дуьнен чохь. بالرسالة, элчанарций, والخلة, أي كونه خليلا, халил хиларций, доттагӀаллиций. Хуллату боху кхузахь халил бохучунах. كونه خليلا, и хиларца Делан доттагӀа. ТӀаккха Делан доттагӀа хиларца, аьлла далий цо, кхечу аятехь Дала аьллий дера: «واتخذ الله إبراهيم خليلا». Ма дуй Къуръан чу аят. АллахӀ Дала, сурат Ниса чохь: «اتخذ الله», ай, «واتخذ الله», АллахӀ лаьцнера, «إبراهيم خليلا», доттагӀа вина. АллахӀ Дала доттагӀа вина лаьцна. ХӀинца хӀокхахь Суютичо и ду хьадалийна. Ай, рисалатца къастийна вара иза, والخلة, أي كونه خليلا. Дала халил ву аларца. Кхидолчу халкъашха Дала къастийнера иза, хӀокхахьа بالرسالة والخلة аьлла, иштта аьлла, Суютичо. Дуккха хӀуманашца къастийна вара, уьш доцурш хӀокхо хьасран ца далийна, делахь ши, цхьа шиъ тӀекхоьссина дитина цо. ИбрахӀим халил хиларца, дукхахболу пайхамарш цуьнах бахкийтарца, элча цуьнах варца, имам цуьнах варца, хӀокху цул хьалха дӀадаханчу аяташкахь вай дийца ма дийцира Дала цуьнга аьлларг, «إني جاعلك للناس إماما», имам варца, тӀаккха и хьаьжцӀа доттарна билгал варца, дуккха а хир долуш долу хӀуманашца АллахӀа къастийна вара ИбрахӀим-пайхамар. في الدنيا, дуьнен чохь. Дуьнен чу волушшехь оццул дукха хӀуманашца къастийна вара иза. وإنه في الآخرة, амма эхартахь аьлча ИбрахӀим, لمن الصالحين. ЧӀогӀа дикачарах вара иза, яъни салихӀинаш муьлш бу, диканаш бу уьш. Мел йоккха, инзар йоккха мансаб ю стаганна АллахӀ Дала من الصالحين ву иза алар. Яъни адамаш, вай, Ӏавамаш, вай салихь вара стаг, дика стаг ву аьлча, дика хуьлу иза, или вай аьллачул жимма лакхара хуьлу-кх, масала, цхьана Ӏелам стаг ву, хӀара дика стаг ву аьлча. Яъни оцу Ӏелам стаг аьллачул чӀогӀа хир дара-кх иза. Яъни цхьана сахьабаш цунна и аьллехьара дика стаг ву аьлча, масала. Сахьабаш аьллачул чӀогӀа хир дара-кх и, пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, ма дика стаг ву хьо аьлча. Амма АллахӀ Дала аьлча, لمن الصالحين. СубхьаналлахӀ. Сифат лазим ду цунна. Цуьнан куц ду иза. ИбрахӀим ву иза, салихь ву иза. Яъни и цуьнах цкъа дӀакъасталур доцуш, цуьнан куц ду иза, АллахӀа хӀоттийна куц ду. Хилларг, хир дерг, массо а хӀума шена хууш волчу АллахӀа. Амма эхартахь аьлча хьакъастийна, ولقد اصطفيناه في الدنيا. Дуьнен чохь къастийна вара иза. Дуьнен чохь къаста а вина витина вац иза. Амма эхартахь, аьлча цуьнан хьадалийна Дала, وإنه في الآخرة, эхартахь баккъалла а, хӀинца хӀокхахь юха Дала мел чӀогӀа тӀечӀагӀдеш далийна цуьнан салихь хилар. СубхьаналлахӀ. Оцу ИбрахӀиман салихь ву алале Дала цуьнан тамхӀид бух буьллуш, маса таъкид далийна. وإنه, инна таъкид ма ду. إن إبراهيم аьлла, билгал ца баьккхи, дамир цуьнга яхийта, шозза чӀагӀделла иза. وإنه, и баккъалла а, и ИбрахӀим шина таъкидца хьадеа хьуна. في الآخرة, эхартахь, لمن الصالحين, лам. Юха а ма бу кхузахь ламул къасам, والله من الصالحين аьлла санна. أي من صالحين. Яъни, салихьинаш тобанах ца элла цо. من الصالحين. Ас-салихьин маърифат далаш, яъни, и ву и салихьинаш. Салихьинаш юкъара верг вац иза, салихь верг ву иза. من الصالحين. Яъни, аслан من الصالحين хилчи, салихьин шорта бу, царах цхьаъ вара иза аьлча. من الصالحين хӀара хилчи, яъни хьалха даьхкина таъкидаш гойту вайн, салихь и вара, кхиболу салихьинаш цунах болуш санна, цунна тӀехӀиттинчу санна. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين. الذين, уьш бу уьш, оцу эхартахь салихьинаш, لهم الدرجات العلى. Ялсамани чохь уггар лакхара даржаш деш бу уьш. КхидӀа боху, اذكر, ахь хьахаде, иза хьалха даим вай далош ду. اذكر, ахь хьахаде боху хӀинца СуютӀичо. АллахӀа аьлларг: إذ قال ربه, Дала цуьнга аьлла хан, أسلم. Ислам, яъни аслим, муьтӀахь хила аьлла. Аслим ша лугӀатан аслан, аслим хӀун ду? МуьтӀахь хила боху ду. Хьанна? АллахӀан муьтӀахь. АллахӀа цуьнга أسلم, أي انقد لله, Далла муьтӀахь хила цуьнга аьллачу хенахь, وأخلص له دينك, хьайн дин цӀанде цуьнан тавхьид тӀехь, чӀагӀло аьлча Дала шега, قال إبراهيم, элира: أسلمت لرب العالمين. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀе иман дуьллу-кх ша. Яъни, цуьнга верза ша, оцу АллахӀан муьтӀахь ву-кх ша боху ду иза. ووصى, وفي قراءة أوصى аьлла, иштта къираат ду. ووصى, оцу ИбрахӀимас весет дира, بها, цуьнца, بالملة, оцу шен миллатца. إبراهيم, ИбрахӀимас дира и весет, بنيه, шен берашка. Шен тӀаьхьениг весет дина дара цо боху. ووصى بها إبراهيم, ИбрахӀима весет динера шен берашка. ХӀун дара цо дина долуш долу весет? Оцу миллатца дара-кх ша лаьттина вара волуш долу дин. قال أسلمت لرب العالمين аьлла, и аьлла, ووصى بها إبراهيم, весет дира цо, بها аьлча хӀокхахь дамир, оцу миллате йоьдуш ю боху. Цо дина долуш долу, цуьнан миллат хӀун дара, Дела цхьаъ вар ду иза, Делаца ширк ца дар ду иза, Далла муьтӀахь хилар ду иза, Дала аьлларг шена тӀедиллинарг сразу дӀа а ца тоьттуш кхочушдар дара-кх ИбрахӀима лелийна некъ, и ма бара. Цо ша лелийна некъа санна оцу шен миллатца Дала шега даийтина, цуьнца весет дира цо, банийхи, шен берашка. Ва Якъубу, Якъубас дира и весет, банийхи, шен берашка. ИбрахӀим, Якъуб цхьаьна велла ма вац. Яъни ИбрахӀимас дира шен тӀаьхьенна весет. Яъни иза передача боху ду, иза хьалуш, хьайохьуш. ИбрахӀим كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Хьаниф волуш, Дела цхьаъ веш, Далла муьтӀахь стаг вара иза. وما كان من المشركين. Мушрик хилла вац иза. Изан Бану Исраилаш, насараш бохуш ду иза. Шо аслан шаьш ИбрахӀим дин тӀера хьадогӀуш ду боху аша? Бах. АллахӀа аслим аьллера цунна, أسلمت لله رب العالمين. أسلمت لرب العالمين. АллахӀа ма бах. Шега иман диллинера цо, яъни ша аьлларг кхочушдинера цо. Шен муьтӀахь хила аьлча, АллахӀа аьлла долуш долу хӀума беспрекословно. Яъни цхьа къамел доцуш, Дала ма-аллара хӀума кхочушдеш вара, хьатта шен кӀантана урс хьакха аьлла, Дала шен гӀан гайтча, и урс хьакха а ваханера иза. И доьзалхо цхьаъ бен воцу кӀант хьайн зудчуьнца эрна арахь ялта а цхьа а хӀума а йоцчохь, адам, лӀара, жӀаьла, жин ца лелачохь, гӀамаршка охьа а кхоссий, дӀагӀо, шу охьа а бахкий аьлла. Эццахь АллахӀан муьтӀахь хилла дӀавахара иза. Массо а хӀуманца АллахӀа аьлла долчуьнца: أسلم، أسلمت لرب العالمين. Иштта вара ИбрахӀим. Оцу шен тавхьид миллатца ша валле весет динарг вара-кх и. ووصى بها, оцу шен исламца ИбрахӀимас банийхи, шен берашка весет динера. Иштта цо санна, яъни цо шен кӀанте дина весет. Цуьнан кӀант, вукху кӀанте дина. Якъуб хьан хӀунда валийна хӀинца хӀокхахь? إبراهيم بنيه وإسماعيل بنيه وإسحاق بنيه. Ша берш хьан ма ца балийна хӀокхахь? Якъуб валийна юкъа меттера Дала. Яъни хӀаьта ИбрахӀим цуьнан деда волуш а, Исхьакъ да ма ву ИбрахӀим. Изан Якъубан юкъахь цуьнан да ма вара, Исхьакъ ву ИбрахӀим. Изан ИбрахӀим шен кӀанте весет динера, цуьнан кӀанта кхуьнга динера Якъубе. Изан Якъуб хьавалор хӀун хьикмат ду кхузахь? ХӀара къамел ишарат Бану Исраилашка йоьдуш хилчи, Исраил من هو؟ هو نفس يعقوب, яъни Якъуб ма ву иза. Изан шу Бану Исраилаш ду, оцу Исраил бераш ду, тхо Бану Исраилаш баха. Изан Якъубас хӀун аьлла тӀаккха шу? ИбрахӀимас оцу миллатца ислам, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьадеана ислам дин ду-кх хӀара. Цуьнца Мухьаммадс хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ша веана ма вац ИбрахӀим дин цӀандан бен. Изан оцу ИбрахӀим дин цӀандан веанарг Мухьаммад хилча, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад хьакхайкхийна долуш долу нийса ислам дин цӀандеш цо хилча ИбрахӀим дин, кхунна тӀаьхьа базар бен дисина хӀума дарий жуьгташа эццахь? Бану Исраилаш уьш хилча. Шу Бану Исраилаш дац? Ду. Исраил мила ву? Якъуб ву-кх. Изан Дала боху, ИбрахӀим шен доьзале весет динарг и ислам дин дара. Ва Якъубу, Якъубаш, яъни Якъубас динарг дара банийхи, шен берашка весет. ХӀун дара иза? يا بني, хӀай сан бераш, إن الله اصطفى لكم الدين. إن الله اصطفى, АллахӀ Дала къастийна шуна, لكم الدين, шуна дин, яъни دين التوحيد. Дела цхьаъ вар дин шуна къастийна ду, шуна дӀаделла хӀара ислам дин. Динал ислам ду иза. فلا تموتن. فلا تموتن. Кхузахь мел чӀогӀа чӀагӀдеш дарина далийна нун сакъилатца. فلا تموتن. Шух цхьа а валлане ма лойла, шен кӀенташка дина весет ду Якъубас, ИбрахӀимас. Шух цхьа а вала ма лойла-кх. إلا وأنتم مسلمون. Шаьш бусулба долуш бен. Яъни хӀокхахь لا تموتن аьлла, тӀехьара жумла хьаялаелла вай, ша хади чукъул, шу дала ма лойла цкъа а, яъни шен лаамехь леш ву стаг. Цхьа шена хатта а хаьттина, дика ду, кӀордий дӀавоьду со аьлла леш цхьа а ма вац. Ши жама чекхволу леш ву ша верриг дуьнен тӀе. Изан فلا تموتن, шу даллане ма лойла боху. Валар судфатан тӀехьаш догӀуш ма дуй. ХӀинца хӀокхахь, فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шаьш бусулба долуш бен ма лойла шу аьлла. نهي ду иза عن ترك الإسلام, ислам дитарх нахью дина цо цкъа дуьххьара. Бусулба доцуш ма лойла шу аьлла. وأمر بالثبات عليه, цу тӀехь латтарца омра ду иза, إلى مصادفة الموت, цӀехьаш тӀекхеташ долчу валаре. Яъни, валар цӀехьаш хьадогӀуш ма ду. إلى مصادفة الموت, валар цӀехьаш даре, цунна кечам бе шайна, сабат. ХӀунда? ولا تموتن, шу даллане ма лайла, إلا وأنتم مسلمون, шаьш муслимаш долуш дай, Дела цхьаъ веш долуш бай. Иза бохург ду цигахь, Дела цхьаъ веш болуш дай ма ле боху. Шу даллане ма лайла, хьалха цхьа далийна цо. Вай жумла иштта хадийна чугӀар дара. ХӀинца жумла кхетта девлла дац, вай ма лайла бохург ду, вал хьоьга хоьттуш ма дац, валар тӀедогӀур долуш ма ду. إلا وأنتم مسلمون, шаьш муслимаш долуш бай. Иза тӀехь муслим болуш бай, вала йиш йолуш ца хилча, хьалха далийна чӀогӀа чӀагӀдина, لا تموتن إلا وأنتم مسلمون, бусулба долуш бай, цхьа а ма лайла шу. Иза хьо муслим волуш бай, цхьа секунда дӀа ма йодийла хьан. ХӀунда мусадафатун хьайогӀур йолуш ма ю, цӀеххьаш тӀекхетар ду валар. Хьо хӀинца хӀокху сахьтехь Дела цхьаъ веш хьаш ца хилча, хӀокху сахьт чохь иман диллина ца хилча, ахь кханенга тетча, хьожур ву со хӀара дин, муха ду хьаьжа жимма. Лай доьгӀна, хьожур ву со иман дилла, ахь бахахь, масала. Я хӀокху дин, хьо дин чуьра аравоккхуш долу хӀума да а дина, юха со дин чу вогӀур ву бохуш лелаш валахьа, Ӏехавелла хилар гойту цо, хӀунда? ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, муслимаш долуш бай ма лайла шу, хӀунда и валар цӀеххьаш догӀур долу дера, хьанна хаьа тӀаккха цо и иман дилли, хӀара хьоьжуш Ӏаш а, и цо определиться дале тӀекхочу и валар. Цхьанне хууш дац валар къайлаха. Цундела хӀора хьо вехаш волу минотехь, сахьтехь, Дела цхьаъ вар тӀера къайда шибра хьо дӀа ма хьовза вайла боху цо. Цхьанне хӀумано хӀокху ислам динах, тавхьид тӀера, АллахӀ цхьаъ вар тӀера цхьана минотан, ни на йоту олу-кх вай, я ни на секунду, хьо дӀа ма хьовзийла бохуш, оццул чӀогӀа весеташ динера ИбрахӀима шен кӀенташка, Якъуба шен берашка весет динера, цхьанне хӀумано оцу Дела цхьаъ варх дӀа ма хьовзадойла шу. ХӀунда и валар хьо дӀахьаьвзинчу меттехь догӀур ду дац ца хуу дела. Цундела кхо бохург ду: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Цо бохург ду: «Ӏала тӀул хьайн дахарехь массо а хан чохь муслим болуш бай. Хьан дахар ма хуьлийла», бохург ду иза. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала оцу ИбрахӀим, Якъуб шен доьзалшка весет ма-дарра, ИбрахӀим ма-хиллара, Дела цхьаъ вар тӀехь болуш, оцу салихьинчу Дала къематчу дийнахь гулдойла вай. Дала вай далар чаккхе, ша реза волчу дикачу некъа тӀехь йойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم.